Ơ mnuih ƀuôn sang hŏ ƀĭng găp, êgao êbeh 5 thŭn hlue ngă hdrăm trŭn mrô 5 kơ mtrŭt ktang tui hriăm leh anăn hlue ngă khnuah hdĭp jăk yâo Hồ Chí Minh. Dŭm gưl êpul bruă kahan hđăp ti dŭm krĭng hlăm kluôm ala mâo leh lu hdrăm nik ngă jăk, ba leh klei êđăp ênang, klei mđĭ mlar pưk sang ala ƀuôn. Dŭm hdră bruă mâo dŭm gưl êpul bi hgŭm bruă kahan hđăp akâo ngă mâo hlue ngă jăk. Mơ̆ng anăn ba wĭt leh boh tŭ dưn amâo djŏ knŏng kơ dŭm hội viên hiôt ôh, yap wăt kơ dŭm mnuih ƀuôn sang ba bi mlar tar kluôm hlăm klei bi lông rŭ mkra ƀuôn sang mrâo. Dŭm thŭn êgao, klei bi lông kahan hđăp ngă gru mngač tui hriăm leh anăn hlue ngă asăp awa. Mâo knuă đru hội viên êpul kahan hđăp ti dŭm krĭng tui hlue ngă. Êpul kahan hđăp dŭm gưl gĭt gai dŭm hội viên bi mlar leh anăn hlue ngă tŭ dưn lu klei đru mguôp rŭ mkra ƀuôn sang mrâo, đru bi mlar hlăm ƀuôn sang. Mơ̆ng anăn mâo lu kahan hđăp ngă gru mngač nao êlâo klei bi lông anei. Hlue ngă klei mčhar bi lông bruă tŭ kơ lăn čar, êpul kahan hđăp ƀuôn prŏng Hải Phòng kčah lu klei mtrŭt mčhar msĕ si kahan hđăp ngă gru mngač mbĭt hŏng klei mčhar tui hriăm leh anăn hlue ngă khnuah jăk yâo Hồ Chí Minh, leh anăn dŭm klei mčhar kluôm mnuih ƀuôn sang răng mgang klei êđăp ênang lăn čar, kluôm mnuih ƀuôn sang bi đru rŭ mkra ƀuôn sang mrâo. Phong trào cựu chiến binh gương mẫu đã được hoạt động, đã được dậy lên trong Klei mčhar kahan hđăp ngă gru mngač mâo bi mlar kluôm kdriêk quận hlăm ƀuôn prŏng. Wưng anăp truh, hmei amra mlih mrâo hdrăm nik ngă bruă čiăng kơ djŏ guôp hĭn, tŭ dưn hĭn. Hlăm dŭm mta bruă ngă mhrŏ klei bi hưn mdah, knŏng mđing kơ bruă mă klă sĭt. Nó phải đi vào thực chất. Mơ̆ng dŭm thŭn hŏng anei, mnuih ƀuôn sang alŭ Đào Vũ bi hmăng mâo sa kdrêč êlan êlưih jăk nao pơ̆ng hma. Hŏng bruă mă mơ̆ng bí thư chi bộ, amiêt Phạm Văn Tuấn, bi kƀĭn tŭ ư hŏng dŭm êpul wăl ƀuôn prŏng pioh mtrŭt mčhar hlue ngă, si ƀai ngă pioh mnuih ƀuôn sang tŭ ư brei lăn, ti bĕ prăk pioh rŭ mkra, amâo mâo huĭ klei dleh. Amiêt Gĭr ktưn mtrŭt mčhar kahan hđăp čih hră iêu mthưr anak aneh hlăm ƀuôn prŏng phŭn bi đru mguôp ai tiê, ngăn prăk mkra êlan. Knhal tuč, sa kdrêč êlan prŏng siam hŏng ênoh bi liê êbeh 566 êklăk prăk, leh mâo mkra ruê̆ boh hŏng klei hơ̆k mơak mơ̆ng mnuih ƀuôn sang hlăm krĭng. Êlan leh mkra ruê̆, ƀiădah hlăm alŭ adôk sa boh kban hđăp, amiêt Tuấn lu klei hnĭng kyua prăk hruê mguôp mkra kban adôk kƀah lu. Tôi sẽ tiếp tục vận động nhân dân là thôi thì là phải kiên trì. Thế rồi là nhân dân Kâo lŏ mtrŭt mčhar mnuih ƀuôn sang gĭr ktưn đru mguôp čiăng kơ hmei ngă ruê̆ kban anei. Kâo đăo knang sĭt mnuih ƀuôn sang thâo săng klei tŭ dưn mơ̆ng kban anei, digơ̆ amra đru mbĭt mkra ruê̆. Kâo jưh ai ktang mơ̆ng mnuih ƀuôn sang. Tin tưởng vào cái góc độ là sức mạnh của nhân dân. Kyua iêu lač mnuih ƀuôn sang thâo, snăn êgao dŭm mlan kban mrâo leh rŭ mkra hŏng ênoh bi liê 108 êklăk prăk. Kyua ênoh prăk đru mguôp mơ̆ng mnuih ƀuôn sang hlăm alŭ leh anăn ai tiê mơ̆ng amiêt Tuấn. Phạm Văn Tuấn djŏ năng yơh kahan hđăp, hmei ƀuh tal sa lĕ klei kreh kruñ kơ bruă. Tal dua lĕ gơ̆ thâo ƀuh êlâo kơ tlâo wăl ƀuôn prŏng Đào Vũ 1, 2, 3, pioh mkra mđĭ bruă knuă, êlan găn êrô êlưih jăk kơ mnuih ƀuôn sang êrô êbat. Mtrŭt mčhar klei bi lông kahan hđăp ngă gru mngač đru mguôp rŭ mkra ƀuôn sang mrâo. Êpul kahan hđăp ƀuôn prŏng Hải Phòng brei êbeh 122.000 mét vuông lăn, giăm 129.000 hruê mă bruă. Mčhar đru mguôp êbeh 46 êklei prăk mkra mrâo, mkra wĭt 15 boh kban, 114 kilômet êlan găn êrô, giăm 11 kilômet mbông đoh êa krah lŏ. Đru 4.600 hruê mă bruă mkra sang hră, sang êa drao, sang kƀĭn ƀuôn. Anh em chúng tôi trong cựu binh của xã là cũng nhận thức rất đầy đủ và cũng là đấy là cái nhận Ayŏng adei hmei hlăm êpul kahan hđăp thâo săng bi djăp ênŭm kơ êlan hdră rŭ mkra ƀuôn sang mrâo mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Kyua anăn, ayŏng adei hmei ktrâo lač dŭm chi hội ngă jăk bruă iêu lač dŭm hội viên hlăm chi hội mkra êlan êrô êbat, êlan krah lŏ, msĕ mơh dŭm kdrêč êlan mnga, êlan pui mtrang. Như là các cái tuyến đường hoa cũng như là tuyến đường điện. Êbat ti kdrêč êlan bê tông doh siam, klei mđing mơ̆ng jih jang mnuih kơ xã Quảng Thịnh kdriêk Lạng Giang, čar Bắc Giang, ară anei mlih mdê leh. Anei lĕ, hdră bruă mkra êlan bê tông dlông 150 met, ƀai 4 met mkrah, mâo chi hội khan hđăp Alŭ Quang Hiển bi đru mbĭt hŏng mnuih ƀuôn sang rŭ mkra hlăk mlan 2 thŭn 2018, bi liê êbeh 100 klăk prăk. Hlăm anăn, hội viên khan hđăp đru mguôp 70 klăk prăk. Của tất cả nhân dân cũng như là đặc biệt là các đồng chí hội viên hội cựu chiến binh gương mẫu. Mâo klei đru mguôp mơ̆ng mnuih ƀuôn sang, boh nik gơ̆ dŭm đồng chí hội viên êpul khan hđăp ngă grum mngač nao êlâo. Mâo êpul knuă druh mơ̆ng êpul khan hđăp hlue ngă, snăn kdrêč êlan anei mâo mkra ruê̆. Êlưih jăk kơ klei rô êbat nao pưk hma kơ mnuih ƀuôn sang. Hŏng 15.800 hội viên khan hđăp ti 23 knơ̆ng bruă hna kŭ, dŭm gưl êpul khan hđăp kdriêk Lạng Giang mâo leh lu klei đru mguôp mkra êlan, mkra gơ̆ng pui mtrăm mngač, plah anak kyâo djiêu êlan, đru mkŏm jing knhuah hdĭp dhar kreh, kriê dlăng klei êđăp ênang alŭ wăl, mkŏ dưm camera ksiêm. Klei bi lông, khan hđăp ngă grum mngač đru mguôp xi măng, bi rŭ mkra ƀuôn sang mrâo, wăl ƀuôn dhar kreh, mâo mtrŭt mjhar tar kluôm hlăm êpul khan hđăp kdriêk Lạng Giang, mơ̆ng mlan 1 thŭn 2018 truh jih thŭn 2022. Trong năm qua đã ra một cái nghị quyết lãnh đạo, phát động một phong trào thi đua mang tên là Cựu chiến binh gương mẫu. Hlăm thŭn êgao kčah, hdrăm trŭn gĭt gai klei bi dlông khan hđăp ngă grum mngač, đru mguôp xi măng, bi rŭ mkra ƀuôn sang mrâo hŏng prăk. Mkŏm jing hlăm klei bi lông anei, phŭn êlâo, hmei tuôm lu mơh klei dleh dlan. Mâo dŭm đồng chí knuă druh hội viên khan hđăp, ya wăt knuă druh ăt bi đru mguôp. Khădah mnuih ƀuôn sang ka bi tŭ ư sa ai. Mơ̆ng klei anăn, hmei mkŏm jing êpul bruă trŭn nao ti sang mnuih ƀuôn sang. Mơ̆ng anăn mnuih ƀuôn sang thâo săng leh anăn tui hlue ngă. Êma thŭn êgao, kluôm êpul khan hđăp hlăm kdriêk mkŏm jing mâo 943 hdră bruă, mâo anăn khan hđăp. Đru mkŏ dưm 600 boh camera ksiêm, 59 gơ̆ng pui mtrang, 38 pruê̆ anak kyâo djiêu êlan, giăm 200 hdră bruă rŭ mkra sang kƀĭn, mkŏ dưm 15 banner klei êđăp ênang. Yap knŏng hlăm mlan 6 thŭn 2021, đru mguôp prăk mkŏ dưm tlâo boh camera ksiêm, bi liê êbeh 7 klăk prăk. Để có được cái kinh phí lắp đặt, được sự ủng hộ rất lớn, tạo Bi mâo prăk mkŏ dưm snăn, mâo klei đru mguôp, klei đru ktrâo bruă mơ̆ng chi bộ lŭ, boh nik gơ̆, klei tŭ ư, klei gĭr ktưn mơ̆ng ayŏng adei knuă druh hội viên khan hđăp, bi đru mguôp prăk pioh mkŏ dưm. Tơdah anei, dŭm hdră bruă sa thŭn mâo mkŏ dưm ƀrư̆ lu leh anăn mâo leh klei mlih mrâo. Ti dŭm krĭng mâo mkŏ dưm, mnuih ƀuôn sang mđĭ klei thâo săng leh anăn răng mgang wăl riêng gah doh jăk. Klei bi hmô camera ksiêm đru kơ công an mâo anôk ksiêm dlăng, mâo mă êbeh 30 klei tlĕ dăp, tlĕ huăk, krơ̆ng kjăp klei êđăp ênang ƀuôn sang. Chúng tôi đánh giá rất cao cái việc làm của Hội Cựu chiến binh huyện và lực lượng công an huyện cũng đã Hmei pah mni mă bruă mơ̆ng êpul khan hđăp. Knuă druh công an kdriêk gĭt gai dŭm đồng chí công an xã ƀuôn Prŏng bi mguôp tler kjăp hĭn hŏng êpul khan hđăp, pioh ngă yua rup phim mơ̆ng khan hđăp brei. Đru mguôp krơ̆ng kjăp klei êđăp ênang hlăm krĭng. Đru kơ công an kdriêk hlăm bruă ksiêm dlăng leh anăn răng mgang dŭm klei ngă soh hlăm krĭng. Đối với các loại tội phạm xảy ra trên địa bàn. Êlan mŭt hlăm alŭ Dêo, kbưi wăl ƀuôn, knơ̆ng bruă sang čư̆ êa ka mâo hdră mkŏ klei pui mtrăm mngač, snăn mnuih ƀuôn sang găn êrô dleh dlan snăk. Mơ̆ng jih ruê̆ thŭn 2020, chi hội êpul khan hđăp alŭ Dêo mtrŭt mjhar bi đru mguôp prăk mkŏ mjing gơ̆ng pui mtrăm mngač hŏng pil pui mđŭ mă mơ̆ng yang hruê. Knŏng hlăm brô dŭm hruê đuč, 780 met êlan pui mtrăm mngač ti alŭ Dêo mâo mkra ruê̆. Bi liê êbeh 67 klăk prăk. Hlăm anăn, chi hội êpul khan hđăp đru mguôp giăm 30 klăk prăk. Trong quá trình thi công thì Hlăm klei rŭ mkra, chi hội êpul khan hđăp jao hội viên kriê dlăng knơ̆ng bruă mkra mjing. Phăn jao kơ alŭ kriê dlăng leh anăn ngă yua. Hlăm klei ngă yua, hmei mđing klei gĭt gai mơ̆ng chi bộ, dŭm gưl bruă hlăm alŭ leh anăn êpul khan hđăp xã. Truh ară anei, ba wĭt leh boh tŭ dưn. Akŏ mlan 6 thŭn 2021, kyua klei ruă Covid-19 tưp lar ktang, pioh đru mtrŭt mjhar dŭm mnuih F0, F1, F2, hơĭt ai tiê hlue ngă bi ktlah dôk hjăn. Êpul kahan hđăp xã Hương Lạc iêu mthưr hội viên mjưh bhiâo bruă sang, pioh wiă mdiê đru dŭm boh gŏ êsei hlăk bi ktlah dôk hjăn. Êpul kơ wĭt hlăm ƀuôn sang jing leh klei mjhar bruă arăng mgang klei ruă tưp mơ̆ng kđơ̆ng bruă sang čư̆ êa, leh anăn dhar bruă êa drao hŏng mnuih ƀuôn sang. Mbĭt anăn, hdră bruă kahan hđăp bi đru hội viên dleh dlan hlăm gưl klei ruă tưp Covid-19. Giúp đỡ hội viên gặp khó khăn trong đại dịch Covid. Những cái việc làm đó của Hội Cựu chiến binh từ huyện đến cơ sở đã đóng góp tích cực vào cái Dŭm mta bruă mă anăn mơ̆ng êpul kahan hđăp mơ̆ng kdriêk hlŏng truh kơ knhal gŭ, đru mguôp hlăm klei bi lông lăng yang, bi đru rŭ mkra ƀuôn sang mrâo. Năm 2019. Đru mguôp ngă ruê̆ klei čuăn kdriêk ƀuôn sang mrâo hlăm thŭn 2019. Êlâo sa thŭn mkah hŏng klei kƀĭn prŏng kčah jao. Đến các cái đoàn thể khác. Mơ̆ng êpul kahan hđăp mâo bi mlar truh dŭm êpul êya msĕ si phung rai dam, phung mniê, êpul mnuih ngă lŏ hma, hlŏng truh kơ mnuih ƀuôn sang pioh hlue ngă bruă kđi čar hlăm krĭng. Nhiệm vụ chính trị của địa phương. Êgao êbeh êma thŭn hlue ngă hdră kčah mrô êma, hlue gruôm mngač wa, êpul kahan hđăp kdriêk Lạng Giang mâo leh lu mnêč ngă jăk, ba klei đăo knang leh anăn bi mlar hlăm ƀuôn sang. Dŭm hdră bruă ngă mơ̆ng dŭm gưl êpul kahan hđăp akâo ngă hlue ngă tŭ jing, mơ̆ng anăn ba leh klei tŭ dưn amâo djŏ knŏng kơ hội viên, ya wăt mnuih ƀuôn sang, bi mlar tar kluôm klei bi lông đru rŭ mkra ƀuôn sang mrâo.